Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 18, a fate 12 in 14 tiang. Tuu 100 a neimi pa in a tuu pakhat a hloh le ziang a tuah ding tiah nan ruat? Tlang parih hrampi a piat reromi a tuu 99 cu a tanta ding ih a hlomi tuu pakhat hawl dingah a feh ding. Fiangten ka lo sim. A hmuh tikah a hlo lomi 99 hnakin a hlomi tuu pakhat parah a lung a awi sawn a si. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in vancung ih a ummi nan Pa in hi nauhak tete lakih pakhat hman hlo dingah a siang lo a si. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Duhnak le ṭhatnak tikcu le caan cu a thleng cing ding. Rei lo ding Khrihfa pawl ralring cia uh. A fimmi monu pawl bang mei-inn zi nan tim cia in phunzai lo tein hngak cia uh, a rei lo ding. Lungawi tein thangṭhat uh, Runtu Bawi cu a thu tiam cia bangin a ra sal ding. Kumkhua nunnak duhtu hmuah in an nei cia hlawn thil hmuah tan in ralrinnak vailamtah khi phur cia uh si. Bawi Jesuh voikhatnak hi leitlun a rat lai ah misual pawl run dingah thihnak a tuar. Voihnihnak a rat tikcun misual pawl hnong ding le mithiang pawl lawr dingah a ra cing ding. Lungawi tein thangṭhat uh, Runtu Bawi cu a thu tiam cia bangin a ra sal ding. Kumkhua nunnak duhtu hmuah in an nei cia hlawn thil hmuah tan in ralrinnak vailamtah khi phur cia uh si. Kan nunnak, kan thinlung le kan ruahnak a zate thawn Bawi Jesuh Khrih duhdawt cia uh si. Jesuh hnen ti lo cun zohman Pa hnen an thleng thei lo. Lam le thutak le nunnak cu amah lawng. Lungawi tein thangṭhat uh, Runtu Bawi cu a thu tiam cia bangin a ra cing ding. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Hello, nan thap ṭha cio maw? Hi hmun in nan kut ka lo kai. Tu hrawng hi tu kan umnak lam tla cu raibur a um hnuaihni ih kan aw khal le, a ṭhit deuh nain ziang khal le Pathian Thuthang ṭha phuan ding kan neih ruangah Pathian Thuthang ṭha phuannak ka run nei hrih ding ih, December ni 9 a si ih, kum 2025. Siar dingmi pawl Isaiah bung 40 cang 1 in cang 11, Saam 96:1 in 3 le 10 in 13, Matthai bung 18 cang 12 in cang 14 tiang a si ih cang 14nak kha thupi ah hmangin siarnak ka run nei ding. Vancung ih a ummi nan Pa in hi nauhak tete lakih pakhat hman hlauhter ding a siang lo. Tuihsun ni ah pakhat hman nauhak hlauhter hlah ti si ding. Hi thothawn pe aw ihsin tuihsun ni ah nu le pa ziangtlukin kan thupi fale kilkhawinak dingah ti hi ruahsal awk ding tla tampi um. Cun kan fale te pawl hi ziangvek dinhmun an si ih Pathian thuduhmi an si maw, ziangtivekin khuasami an si ti pawl tla hi kan ruahsal awk dingah ka duh nasa. Saam 96:2nak ah khan, "Nitin tein rundamnak thuthang ṭha cu sim uh," in ti. Hi curuangah hi thuthang ṭha kan phuanmi hi veikhat siar ih himi lai um caan ih kan rak zoh lawng si loin a peh a peh ih hi thukhat thukhat tete hi a cem a cem tiang tluangte ih kan ngai theinak dingah zohsal cingcing sehla, ziah tile hi phone sung khalah hin zoh ding tampi tarin dangdang le game lehnak a phunphun maw, TikTok a phunphun maw, khavek ih lehnak caan tete le zoh ding tampi rak um tikah khavek tete kha kan in khavek lawnglawng kha si loin a zoh cu zoh ve tho in kan Pathian thu khal hi thlauthlak men si loin a pakhatnak lamah rel sawn sehla hi thuthang ṭha kan ngai thluh hnu ciamciam ah tarin dang pawl kha rak ngai si ṭheu sehla ti hi keimai saduhthahnak khal a si ih, hi cucu keimai saduhthahnak a si ih, thil cu tarin dang khal a tikcu te ngai lo ahcun a luan thei viomi tla rak si lala ih, cunah hin kan Pathian thu cu a hmun ringring ko nain kanmah minung lam hi kan hmun ringring thei ṭheu lo. Cun Semtirnak bung 43 cang 5nak ah Benjamin tel lo cun in tong thei lo ding ti kha kan rak hmu. Zumtu kan si hnu khalah zumnak bansantu tla mi tampi kan rak um thotho. Kan Pathian cun tuu 100 sungah pakhat a hlo ih cuih a hlomi kha a hawl, a hmuh hlan lo a hawl sal ti kha Ca Thianghlim sung khalah kan hmu si, Bawi Jesuh zirhnak sungah. Curuangah 100 sungih pakhat hloh ding a sian lo vekin sim duhmi cu kanmah upa siseh, kan fale te pawl khal siseh, kan innsang kim ih rundamnak co ding hi in duhsak a si ti kha kan theih ringring dingah ka duh nasa. Ṭahhla bung 2 cang 19, "Zangvarte tho cingcing awla Bawipa cu ko cingcing aw. Na faate pawl hrangah zaangfah dil aw," in ti. Nu le pa le nu, kan fale te hrangah hin kan thlacamnak hi kan colhsan pang ke, colhsan ding lamlam a si lo. Hi tuini ah mi hrekkhat cu kan faate hi zumnak lamah nupa in hruai kai loin zumnak ka a pialtertu tla kan rak um men ding. Cuang cu kan hrangah hin ṭihnung nasa. Cucu kan fale te hi Khrih Jesuh kan zumnak zumter lo ih a peng ih kan fehter, kan fehpi a si ahcun, cumi cu hi nauhak te a pialtertu cu lungtumpi thlazih tipi sungih hlon ding ti kha Bawi Jesuh in simnak ah kan hmu si. Curuangah kan hrangah ṭihnung um tuk, sungkim loin kanmah lawng kha nu le pa lawng si maw? Cun a si lo ah kan fale pakhatkhat tel loin si maw? Rundam kan si ding kha nuam kan ti cuang lo ding. Curuangah tulai kan dinhmun ah hin, titlukin Pathian thu nitin phuan a si ko nain, Pathian thu ka thei lo, simtu ka nei lo, ti tlan kan ti pang ke. Hi Thuthangṭha phuangtu pawl ih phuanmi Thuthangṭha kan ngainak in siseh, hi Baibal Cathiang kan siarnak le kan hmuhnak in siseh, himi ah hin ziangti vekin kan fale te hi kan kilkhawi ding ti pawl tete tla hi fate hlauhter lonak dingah nu le pa ih ṭuanvo siseh, tampi kan hmu thei si. Mi ṭhen cu maw, kan nauhak asilole kan fate hnakin kan ṭilva le kan thilri, kan sumpai hlauh ding cu kan phang nain kan fate hlauh ding le a thlarau thih ding cu kan ruat lem lo ṭheu tla bang. Fale te Pathian thulam ih hruai kaih le zuampi lam hnakin zutvat lam kan panpi vivo sawn tla a bang. Curuangah nauhak pakhat hman hlauhter a sian lo ahcun upa puitling sinsin cu runnak ngah cia tluk le hlo nawn lo ding dinhmun ah in re tinak si ko lo ding maw? Curuangah kanmah nu le pa hman kan zuam lo le Pathian lam ih nun kan hlan aw thei lo si ahcun kan fale te tiangtiang cu ziangtin ha rundamnak kan coter thei ding. Curuangah tuihsun ni ah Benjamin tel lo ih Bawipa kan ton thei lo ding cun kan fale te kan nauhak nauta bik tiang ih Benjamin si. Pakhat hman hlo lo ih Bawipa tong dingah feh tlang uh si ti hi ka run sawm fak awk duhmi sisehla, Pathian in kan fale te thawi hmunkhat ih pakhat hman hlo lo ih, kan fale te pakhat hman hlo lo ih rundam kan si theinak dingah a thu a thar in thluasuahnak in run peksak hram seh. Amen. Rual dun a thi hnu na fehnak ding hmun ṭha ten ruat hnik, na thei fiang zo maw? Vanram ah maw, hell ah na feh ding? Jesuh cu lamzin, thutak le nunnak, amah siar lo in pai hnen thlen thei lo. Na zum ve ahcun vanram ah na lut ding. Rual dun hming nei Khristian na si cun, tuiṭum ni ah na sir aw leh ding. Vava tum in a cang ziar ding. Tihal le rinzawng, aihram le hrum in, cami nei lo in sunzan na tuar ding. A zum lotu pawl hell ram ah an tla ding. Na thih hnuah khui na feh ding? Thihnak zin maw, nunnak zin? Na hmaiah zin hnih a um. Gehenna maw, Paradiso? Khui hmun so na hril sawn ding? Vanram thlen na duh cun Jesuh zum aw. Rual dun thih hnu na fehnak ding hmun ṭha ten ruat hnik, na thei fiang zo maw? Vanram ah maw, hell ah na feh ding? Jesuh cu lamzin, thutak le nunnak, amah siar lo in pai hnen thlen thei lo. Na zum ve ahcun vanram ah na lut ding. Rual dun mi piangthar Khristian na si cun, Jesuh ih remmi van sui khua nuam ah, nuam in, nuam in Khrih thawn kan leng ding. uh. Bethlehem maw Paradis aw, khui hmun saw na hril sawn ding? Vanram thlen na duh cun Jesuh zum aw. Bethlehem maw Paradis aw, khui hmun saw na hril sawn ding? Vanram thlen na duh cun Jesuh zum aw. Vanram thlen na duh cun Jesuh zum aw. Zaangfah lainat thiam dingin nauhak pawl zirh ding. Fale pawl kha zaangfah lainat thiam nauhak, a nuam aw zettu nauhak si dingah kannih nu le pa zate in ruahsannak kan nei cio. Tuihsun ni ahcun zaangfah lainat thiam dingin nauhak pawl kan kilkhawinak ah theih ṭulmi phun li kha kan run lo hlawm ding. Zaangfah lainatnak ti tikah kei cun thinlung ih lehrulhnak ti leh kha ka uar zet. Zaangfah lainatnak timi cu a riahsiatu ih zaang kha dim tein zutsaknak khal a si thei vekin mai neihmi thil pakhatkhat hlawm awknak khal a si thei. Zaangfah lainatnak timi cu mi an nat ding phangin midang a siatsuah thei dingmi tuahnak kha tuah lo. Mi hrang a ṭha dingmi tuahnak pawl hril ih tuah kha a si. Mah in zaangfah lainat thiam hotu pawl, rualpi pawl kan ṭul vekin nauhak pawl khal zaangfah lainat thiam hotu pawl, rualpi pawl ih an hong ṭhanlen tikah kan kiangkap pawl cu ziangtlukin a nuam pei. Zaangfah lainat thiamtu pawl ih ṭhanglian dingah pakhatnak, zaangfah lainatnak thuhla kha zir aw. Midang pawl parah zawnruah theihsak thiam ih zaangfah lainat thiamtu cu ziangtivekin an um ti kha sim aw. Nauhak pawl cu an suah ve tein zawnruahnak thinlung an nei cio, tiin nauhak thinlung ruahnak thei mifim pawl in an sim. Curuangah veikhat veihnih nauhak dang an ṭah tikah an rak ṭap ve. Mi an siatsuah ngah asile an thin a nuam lo, riahsia in an um. Kum 3 ihsi thawk kum 5 hrawng tiangah zaangfah lainatnak timi ṭongfang cu ziang a si ti an ruat thei. Nan sim tikah tahṭhimnak thawn sim aw, zaangfah lainatnak thuhla pawl ton a si khale hlawm ve aw. Pahnihnak, ruat thiam dingin zir aw. Hiti tuah le ziangtin a si pei ti? Hivek thusuhnak pawl cu nauhak pawl hrangah a ṭhami zawnruahnak thinlung kha a khaisansak thei a si. Buainak ton hnu lawng ih a tawlrel dan hawl rero si loin an thluak le an ruahnak sungah zawnruah thiamnak kha tuahsak ringring ding asile an hmuhton ngaingai tikah a ṭha bikin an tuahsuak thei ding. Nauhak pawl thawi leh awkternak khal a thupi zet. Nauhak lai ah nauhak pawl cu naute zuklemte pawl kha upa ngaingai ah an ruat ih an leh tikah an thinlung ih zaangfah lainatnak thinlung kha a khaitansakter thei a si. An leh tikah zuklemte ziangtin a tuar pei, a tlak tikah a na ding si, thiangfai dingah ziangtin ka bom le a ṭha pei ti vek thusuhnak pawl cu nauhak pawl hrangah a ṭhahnem zet a si. Pathumnak, mah rori khal zaangfah lainat thiamtu si aw. Nauhak pawl cu zirh lo khalin thil an zir. Kanmah in hitin tuah aw, khatin tuah aw ti kan zirh lo hmanah an hmuhnak in, an theihnak in, an hmuhtonnak in anmah tein an zir ringring. Curuangah inn ah an kiang an kap ih a umtu pawl cu zaangfah lainat thiamtu si ding, zawnruah thiamtu si ding, theihthiam sakin kilkhawi thiamtu si ding cu a thupi zet a si. Upa pawl an kawkawk rero lawng a hmutu nauhak cu kawkawk cu a dan men a si tiin a zir ding a si. Mah ih mi va bom tikah nauhak pawl kha telter ve aw. Nauhak pawl thawi tuahnak cu anmah kha zirnak a pe sinsin a si. Palinak, zaangfah lainatnak cu a ol ringring lo a si ti kha zir aw. Zaangfah lainat thiam ding ih zirhnak, midang khal theihthiam sak ding timi cu a ṭha ko. Asinain a ringring ih tuah ding cu a ol lo a si. Cumi cu khatlam mi ih umdan, a cang reromi thuhla thawi zinzir in mai tuarnak parah tam deuh a ṭhum aw a si. Curuangah veikhat veihnih buainak a suahnak pawl, tuahsualnak pawl parah sual puh ding cu a ngah lo. Nauhak pawl ih tuahdan le nauhak an si ti kha hmuthiam aw. Nauhak kha nun na sim na zirh tikah a ṭhami umdan, a ṭha lomi umdan thawn pehpar in sim aw. A sualmi nauhak an um lo, a ṭha lomi umtlandan a tuahtu nauhak lawng an um a si. An umdan kha hrambun ih sim ding le zaangfah lainatnak timi cu a ol ringring lo ti kha mahten khal theih a ṭul. Ziangtluk a har a si khale, zaangfah lainat thiamnak thinlung thawn ngai in ṭhate ih a um thiamtu nauhak pawl si ding ih kilkhawi ding cu kan ṭuanvo a si. Culawngah kan umnak hmun kan kiang le kan kap cu a nuam ding a si. Pakhat le pakhat theihthiam sak awknak a bawm aw ton thiamtu kiang le kap ih um dingin nauhak pawl kha zaangfah lainat thiam dingin zirh aw. Mah khal zaangfah lainat thiam in zir thiam cio uh si. Ni le thla kum le tikcu caan liam zo hnu ko kir a thei lo. Kan no lai tikcu le caan khal rei lo te sung lawng a si. Kan no sal ding ti a theih lo. Par bangin a ziam ra hnu cun par kir sal thei si nawn lo. Dam sung kan no lai te hi. Kan no lai tikcu le caan hi a sunglawi bik caan a si. Kan no lai caan tawite sungah siamtu cung Pathian thei ih man nei ih man thiam zuam uh si. Kan hmailam caan hrang a si. Man nei lo kan hman ahcun siro caan a thleng leh ding. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi amah hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik a lo hmuh ding. Kan fim le kan thiam kan cahnak thazaang ṭha kan nei lai te ah theitawp suah in ṭuan in zuam uh. Mi aa bangin um lo in daithlang in kan um men ahcun a poi ti caan a thleng leh ding. Kan no lai caan hman thiam hi sui le ngun nakin sunglawi. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi amah hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik pe kan hawlnak tinkim ah, Siamtu cung Pathian ṭihzah tein hlawhtlinnak lamzin a si. Mai fimthiam cahnak rinsan ih duhdah men ih kan nunnak cun harnak phunkim kan tong.